Shraddhaban upasok upasika, ecche ami, ecche mui hobatte jemme, dhormo hoi prokar? Dhormor opor nang hoyede olode Bhogoban Buddho kortobbo. Kortobbo bolte sele male, jemon dhojjo ecche dhormoganot, jemon dhormo kortobbo onek prokar age. Jemon, nekko kortobbo olode tar mokkogunore dole dale uron piron, olode dole dale sikka dikka dena pogunore, ar mokkore habor sugorani dena, ba senikkan olode sen hoide olode negor kortobbo. Tahole manuje sobse olode dangor dhormo olode siyen kortobbo. Te kortobbo arokkan hi? Jemon ecche bhikkhu ba bhante sromon ba lori tor, tarar kortobbo olode ecche adamot jikkun dayok dayika ba upasok upasikaun agon mondiror enjame ba prithibit jikkun porambola agon, taratte suk santi kamona guri dena olode, siyen olode bhikkhu ba sromon ba lori samuni kortobbo. Te mata pita kortobbo olode pobo, jokkene pobore gome dale lega pora sigana, sot sikkagani prodan gorana, sot sikkagani olode tare segana, jate hono bul ham no gore para, hono dutto ham no gore para, pap kormo no gore para, pap kormo sob somoi sukormo gore para. Ei se somosto dol dol jinissani olode tare segana ma babor kortobbo. Ar olode sikkok, sikkok bolte sele mastor ba principal. Tarar kortobbo olode, mastoror kortobbo olode ei satrounore dole dale lega pora sigana, ar tarare jate tara bobissode joggota gurinei lega pora siginei tara jate saguri pannoi para. Ei mane ei somosto moddhe tarare ekkan dol ekkan asoron dena. Te orthat satrogunor kortobbo olode jate tara se mastoror sot sikkagani, sot iyegani grohon gorana. Te ei moddhe olode nanan jonor nanan kortobbo age. Te mokkor kortobbo olode jate nekko proti seba jottono gorana ba ghor giritti samalana ba dole dale gurinei po saba seba gurinei dole dale tarare lalon palon gorana. Ei somosto mokkor kortobbo. Te edokken gurinei balokkani kortobbo age. Te ei kortobboani juni ami dole palon guri paride ba dole dale ami juni ani niti sommonton gurinei Buddhor ashirbade Buddhor seba jottono guri paride, tahole uttom mongol oi. Te upasok upasika, mui tomattun iyan aja guri tumi jate tumi jeni jeni tomar kortobbo age, jemon saguri polar saguri kortobbo, nanan jonor nanan kortobbo age, se kortobboani tumi jate dole dale palon guri paro para. Iyan mui Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhottun prarthona guri dinei mo video gan ibot somapto guri dilung.